Mille ans que je porte mes pas à la croisée des chemins, des rives de Sri Lanka aux confins nébuleux des océans de Malaisie, j'ai traversé bien des pays. Les royaumes gris d'Ashoka et de Vindisha sont accueilli. Au seuil de la vie de Vidabra, j'ai pénétré l'obscurité plus lointaine encore. Je suis une âme lasse. Les océans ont encerclé ma vie de leur écume. Je n'ai eu qu'un seul moment de répit en sa compagnie, au lieu de l'autorité de Nathan.

Ses cheveux coulent comme la nuit d'encre de la vie mythique de Vidisha. Son visage reflète l'éclat des sculptures du Cochalin. En l'apercevant au-delà de l'océan, la coque de mes s'est fracassée. J'ai abandonné mes capes comme un marin envoûté par la vision d'une terre verdoyante.

Le jour fait bleu ils croient entendre le bruit étouffé de la rosée. Le soir approche. Les cerfs-volants leurs ailes le cœur du soleil. Et les couleurs désertent la terre. Sans un parchemin, de pas histoires cessent. Il n'y a plus que les bouchons, ou étincellants. Les oiseaux regardent leur demeure. Les rivières suspendent leur cour. Toutes les besoins des heures cessent, mais dans les brumes de la nuit, son visage continue à me déchirer au ne de Nathor. de Nator.